Kai bana achia. Tiana yango chapelora weekend yashiketa you guy. Era bana we. DJ Kim ate ambonko ni asimo bana mbere nafiketa na lele bana. Kim. DJ ina nenda keno bana. Kim bana iscratcha ike bana. Kim ina bana. Kalama you guy. Bana utakuwa arumo gichuna mndene bana. Bana ihomo valele. Bana yani bana sosine. Ambo fika una lele bana. Na enu ije kwentane fulani na nyuki Twitter reform you guy. Na nyuki. Bana totefika na nyuki bana toeta toizire nande ige private party you guy. Tera kogoro kare bana. Abano goti umaira. Wene nyama ruiru you guy. Totefika na nyuki bana you guy. Totefika bana ibiongozi bana abichapuete nyameza you guy. Ala. Nani bana meiko ka Warren Rare yakona no nyani ba ikendo mondo bana. Antije. Bana nsoti nyaza ayo tembe bana you guy. Yani bana ujitutemboka man. Lakini bana bado na bana meo nimbe dhambijene na akire bana. Bana ingo tambo. Bana meze etichafuiro how you guy. Ikaina rukoreu. Tunyange na tutoteu bana tumbesesa you guy. Bana. Oteko na tunyange bana tumuito miro tungito na nyuki tungito nyeri yani bana tunyange to reu bana. Bana gwena nyuki imiene. You guy bana na imeze etichafuiro Antia bana. Kanyange kama u bana kakuito ankaza bana katembira na ndikunyemerea you guy. Ani je bana na yo niambi za terete bana unbana bana. Go DJ boy go bana imbijo achia bana. Bana achia bana na ina ni digitari na ndakira ni nyaje hapa kule antu watika bana ito didiate tuturenza you guy. To bounce you guy. Na ina ni je form ne jipera you guy. Ne chiereo. Wacha tu ikinyaru ame bana ndari ngiro ngeta you guy wedo nkava imuhamba bana. Etae bana. Yani bana nka bana nyatha yanko mucho bana ejuke thimwa ambira inchanukia bana. Bana yani bana na ndo omre ochafuiro ndene bana. To akweja form maiji. Bana ndreire punch yonde randrare no bandrare punch na thimunya yezi anda kujukiangia masa au mwen. Nkwera ugwe ndo chapa miradi ekuri chapa mwanga mwitone na uni wake mbijikene wa uga kiri dore yakwa ugwa kurekana na ugwa bana nchanuaga bana acha au gabana acha no tigire ka wamba men ari bana ingo tiga gwe kwenye inkorombero ndombairo ucha tatu pa ntuko 3 times 3 onda wa maiji utikikero bangara you guy ai ba last weekend re Boy bana ideja uifanyite ora chimete ngajama ngambi mbije bana tena baachia micha bana batena kingare wa bana kenda akiona bana ndakachuka rao mane bana njiki wabakiona itwe bana ikio ujiki agwate fegijere bana kela tumtudu gani eti mbije ka familia kau kana mbogi bana ni baba mbogi bana Stare uni eto bana. Ito inventor stare uni. Yanto rejiro amekuta maijito amechanganya era bana masoki na makobo beru mere taxini go bana to bana ngefegi bwa kunda bana. Fegi no toramberire no maiji. Mutokera yoge bana we. Toret lukide nyefegi ucha we. To agwazinya kingikie tukire ari bana kipienga maiji. Bana. Ndaike mwenda ikijirede mboya kuye bana itaike no maiji. Bana. Bana acha bana bana tutiginya ka wamba mbona bana ndena timba injero bana inkwera bana na niko maanisha bana kwa mtu mama chibitari lakini ugo acha bana ugo igo ndatigirite ukiuma na tomato tunyange tumbeseka bana chanuaga bana tiangu bana mbire men anka kuyera bana ndira yero ikamanda mwito anka bana na karibu nyika maje you guy kumanya bana ningeteka bana ni na tubatukuita tumanda mugwe bana acha nchanua bana na itiangu era bana you guy my guy no kona last week bana ndeta kiki ari kira kia Nairobi gita Kananu bana ndakereja kwa bana nkoromie nombi bana ugora rimta bana na ndio kinyatao bana Kananu watu wanyanyomba ndamurumia marigo bana Kananu ngatere marigo bana hata murome Kananu akutokunanuka bana ndoria ni ataka Kananu kawe Kananu kithaku bana ome bana na bana tigana ne bana we utikuwa na andika Kananu bana to plot yemo lakini arenda to eta date kaja bana na moria bana
na nyanka rugera aja nyomba ne atia kwina bana we balkoni acha ugo kuringana na ugwe meru ina tubati kuja tumanda mtu equality bana na ndi kawe material bana no kwenda wenda kawe material bana eta ruire mtu wangu ruire rumo kuigwa ruire bana ruire rwa mpempe no kuigwa ruire bana mtu wangu uga bana nuko na ndi biari ruire bana biari mtu wangu bie na nguvu yani mutane ndonire kiari kamatete mpempe nkurukie ntigiri ndari garabana itagwe mwathani ori go bana we ngongo na ino kuigwa bana biari bwinya balancing bana abi eta muthetho na ino kuona maiga jara jenja wana ara kukwari bana na ara ruire bana lori ni ragire ngoge bana biari birekera muto bana bia kama acha na bana undi choja bana acha bunga kinia kando na yuga ugwe na ndi manda mu bana wi manda muumba kuchapa soki bana we shooting komango bo biari bibi te bana kiari gisawa gwe kiari nyaona kina maki yake ngari iga bana we lakini kiari boko yake te mtu wangu na yo tikuigwa bana nyaka wabyo kairo to 6 bana bora bia hado yake kawa bana na tiki mtu kwa kike town kichanu kite mo niki mtu kwa kike na ugwe na mtu kwa kine nyaka rwamba you guy kiari kina karwamba bana kia kuma ruire kana tutu ara nene bana kile kwenda bana nenda kinayo wethi keria bana tikuigwa kiari yako kethai kiumete kathera bana bana ndathokana ya kiari ketheri bana akiwetherie bana dio roketa miru bana tikuigwa inya to bie na rokonyo bana na ibana onda wakuma au bana tiambitia na arabo kionyo ntwekera kiringa ringi mpio bana ke mume acha bana taura bana acha yangu etheri nyaka mata bana na kamata kai kondre ndo wakiare bana we direke mata bana ai bana acha bana no batera ngimo no man twethithia atiri acha twire ni amero ba subscribe bana subscribe gega channel gaka bana you guy bana ugo ukaruma tuko inyau tuko andiki tu subscribe bana my batu gatona to na material watumi banguo bana pia atorigara bana my g batu na content inkurukie sonda bana you guy bana subscribe bana tika musero bana oni bana mbokaira rukire kuga o sonda my g